Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong pa rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 13, kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong perming nakakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon Bicol Region, ako man po tabian sa indong lingkod, ang Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Tabang Ora Ora Mismo! Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi as in 88.7, Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan Tabang Ora Mismo Action Co Center. Live na live kita sa Facebook page kan Ako Bicol Party List, sa Facebook page mismo ni Congressman Zaldico kan Ako Bicol, as in sa Facebook page kan Action Ko Online TV. Maray na pagkahapon sa satuyang viewers. Igwa kita partner ni 1,700 viewers. Wanya na pagkahapon. Biyernes 13 ngunyan, Friday the the 13th, 13th. Ayan. Agosto at 13, 2021. Yan partner, medyo maray ang satuyang panahon partner, malipot sa laog. Mainit sa luwas. sa luwas. Pamatay partner, pang dismayo ang init sa luwas. Bago ako naglaog digligaro, kumadismayo. Di bali na partner, at least sa paglaog mo, di malipot-lipot ang Malipot-lipot, panahon. Ayan partner, saro sa pigahan, handaan mo niyan ka na mga barangay, banwaan, asin syudad, digdiman sa probinsya kan Albay, ining Albay for Beautification Program. Uy, may mga nanggana na kaini. So, primerong batch. Season 1 ito partner. Season 1. Ngunyan man partner. Para mo partner po kan inilan sa riyan na programang yan, kadakol kan mga magagayon na lugar na mga barangay na guminayon, mga kalye na guminayon. Yes partner, saro yan sa mga programa, flagship program kan lokal na gobyerno kan probinsya kan Albay. Sa panginginot, siyempre kan sa tuyang mahal na gobernador, ang gobernador na da isa na masyadong nagpaparataram, alagad sigisan ang trabaho. Yan, tunay na serbidor. Kay bantang ngunyan partner, nasa ibong na linya, ang gobernador kan probinsya kan Albay, Governor Al Francis Bichara. Maray na pagkahapon tabi, Gob. Maray na hapon sa itong duwa. Remy, Joshua, at sa mga listeners kan
radio station nito. Apo. Gob, dire-diretso po kita sa tuyang kahaputan ngunyan. Kumusta tabi, Gob, sunaging dalagan kan season 1 kay ni tabing Albay for Beautification Program? Actually, galas nga niya ako na grabe sa participation. Sabihin kaya, na nag-respond sa mga barangay. Sa minapay sa gabos ng barangay. Sa kuya man di sa plano ko kay niyo. Ang totoo kay niyo. Pagkatapos kan bagyo baga last year, tulong-sulunudan. Opo. Hindi na ato sa mga barangay, narugado ka mo sa mga kahoy. Sabi ko, kung di kita mag-irog ka niyo, pabayaan tangaro kay niyo. Mamundo, pag hindi kong garo, baga so, pinanog kita, pagkatapos kita, disganado na sa buhay. Garo tabi Gob lus yang nailingon na maray. So, gusto ko mahiling kanta, pagbalik ni Dio, nakita tuod sa bagay na Dio. Tayaw ng bagyo, dahil na maiiwasan. Opo. Nakita nakabangon na tulos Gob, naka-adjust tulos. Yung gayo. Oo. Sarong ibig sabihin tabi Gob ini naging magayon ining plano nindo kasi na-restore tabi so nature digdi o sa probinsya kan Albay. Ayun, nakasinda, nagpo-operal ka boss, nagrilinig, nagtaranom ni mga nagtaranom siya sa Pakulang Bucket, pati Sampangan, na may mga pag magbisita ka sa barangay, mahiling mo na. Pero presko sa mata, pag hiling mo, pero dahil kita tinamanit bagyo, Oo. pero normal kita na sa mapiling sa gabos, nakikita mga albayano, kita panugong kita ng bagyo. Opo. Kumusta man tabi Gob ang naging budget kaini? Sa intabi pigkuakan mga kada barangay, kada probinsya, kada syudad. I mean initabi na mga bugtak na mga funding para at least makabakal Pagpagayon. sila ng pintura, kung ano pa man. Kasi nailing ko tabi, Gob, talagang naging Nag-effort, epektibo, nag-effort ining mga barangay officials. Ikaw akong funding dyan sa agrikultura, ikaw akong funding sa assistance sa mga barangay, ikaw kita sa mga, lalo ka mga competition. Opo. Ay, Actually, Gob, nakulaon na bagay po ini na naisipan po nindo dyan sa provincial government. Kasi, ano mo partner, pag ang tao, normal baga kitang mga tao, pag nahiling mo ang sarong lugar na garo rugado, garo matika, mabubluyan naman correct, oo. Manluluyan buot mo. Pero, mind conditioning man partner Pag nailing mo na magayunon, Totoo yan, partner. magayunon sa mga barangay, naggayon sa mga lugar, buhay na buhay, pati ang pagmati mo, pagmata mo, pagkaaga, Ayan. buhay na buhay man tabi, And Gob. pag makulor, partner, makulay ang kapalibutan, Oo. feeling mo ang sa imong buhay, makulay din. Oh. para mo, Joshua, Opo. yung mga tao, dapat ipunta ng garo parte na kan buhay nila na ang barangay nila pero yung malinig. Tangali sa mga mas sunod na generasyon, ma-appreciate nila yan. Maski dahil na sa mga datihan dyan, no? Sa mga contemporary ta, sa mga kita, igibo niyan, susunod yan. Kumbaga, tabi Gob, bako sa nangunyan na dahil may kompetisyon, kundi dapat magduro-diretso, Oo, masustain. makagawian na kan mga kababayan tang albayano. Pag nainig na mati ang barangay, pero bagaso. Pero bagaso. Dahil pwede, di kay itong panahon, kayo so, Tama, malinig ang opo. Oo. Tapos, may na-feedback man yan, partner, sa mga lideres, Oo. mula sa lambang komunidad. Ini po utabi, Gob, may iba-iba man ining kategory, ngaya so iba man so sa mga banwaan or saraday na barangay, iba man so mga sadarakulang barangay. Igwa kita. No, nya pigi improve data. First time gini po ta dengan ako naglalaon na dako mapartisipar. Opo. Mo siya. Katatapos pa lang kabagyo. So iba, benenda. Dahil kitang oras yan, iray mo yun so harong me. Aha. Ako sa nagsarabay, gusto sabihin kaya, gusto ninday niyo. Opo. Piraman Gob ang naging premyo po kan mga barangay na talagang nanginutan sa pagpapagayon. Duman sa season 1, partner. Oo. So mga nag-champion, mga 250,000. Hindi kulang. Wow, opo, lakula. Oo, makakapagibo ning proyekto sa barangay Oo. sa premyo pa sana. Anong barangay tabi or si Isay tabi itong nagkuha tabi kang champion sa first season tabi? Pero so nakakuha kaya number 1 si Glenn Barcelon Dap. Oo, Legazpi City. talagang sineryoso ni Glenn. Pag sinabi mo man talaga Ay, si totoo yan, Gob. Kapitan Actually, Gob, Barcelon. oral daw ko naagyan kay to si Cap Glenn.
talagang aktibong maray sa mga kababayan niya, may nagsisigid, may nagtatanong, may nagpipintura. Masasabi Talagang- mo, partner, na sadit lang na barangay, pero talagang pag nagtarabangan ang komunidad, Oo. imailing mo na una, dakulo nun partner ang nagpartisipar. Pero dakula talaga. And Gob, ngunyan tabi na naging matrayumpo ini tabing season 1. Kumusta tabi ang season 2? Nagpuo na po ba ang validation? Anday pa man, mabalidate kami. Kasi po, sustainable yan. Opo. So, nagtaranong mo yan, sa mga nagtaranong, dahil pa nagbururak, ngunyan, sa sunod, maburak ng iba dyan araw ka, mga bugambilya, gumamela, Opo. sa mga golden shower, sa mga kahoy, ano pang magbura kaya. Opo. At saka, apoy ragob kan medyo talagang napagayon, garo nakatabang manini na nasa panahong kita kang Pandemya, pandemya. correct. Medyo may pinagkaabalaan sa mga kabarangay tang Albayano tabi, Gob. Balik sa nature. Ayun, itong sa beautification. Pero prior to that, pagsukaw ko, nagpuntulos kami kayo itong programa sa backyard gardening. Backyard gardening, opo. Opo. So, itinamamaga kita kan pandemya, dahil gaya na kulugan sa mga tao. May mga tanong sinda sa likod. May mga gugulayon kita, Gob. Opo. Tama, partner, kasi nag-start ini partner, dahil pa man talaga totally yaon sa pandemya, kaya nakasustain Oo. ini. Wait, naputol, Naputol si Gob. Gob. Pero magayon ini partner na ang probinsya kan Albay, talagang May siring kaning may siring programa. kaning proyekto, pasin programa. Sige. Balikan ta si Gob Vichara na putulang mga ka-action kasi nababanggit niya partner itong Bago pa nagpuon sa pandemya, dati nang may programa sa provincial Opo. government. Gob, idugtong ko lang tabi isa na nasabi mo nang ngunyan tabi mabururak na, maburungan na sa mga naitanom. Sa criteria for judging badig tabi sa season 2, magva-varied pa din duman sa napunduhan na points or mapuun tabi sa 0? Dahil, may sustainability niyo. Sabi nga, Ayun. taon-taon na yan, gigipunta na yan. Mintras, yaw kita dyan, diretso ko sana, sumasurunod ko, diretso maninda yan. Magaya na programa yan. Ayun. Magayon ini. magayon. Gob, saro ini sa talagang mga programa kan provincial government na naugma. Bakulang sa mga barangay opisyal, kundi mismong sa mga residente sa barangay ta. Tama. Sa mga barangay partner na nagpartisipar, talagang naging magayon tabi, And Gob. kami tabi, Gob, piga sa ali po sa Action Co Center sa Tabang Ora mismo, pig ko congratulate mi tabi ang sarong gobernador na igwang pagmakulog partner sa mga Yung mga bigataram ko, si Gob, community. dahil Yes. sa na yan masyadong nagapara press release, dayan masyadong nagapara pa interview, sige sa ng trabaho ni Gob. Puga-puga pa sana. Puga-puga. Dire-diretso partner. Opo. May iba kita. Sige. May iba kita, Gob. Congratulate sa mga barangay officials na nagtarabay. Participar, Yes, kabali opo. po yan, syempre. Tapos, Gob, may iba kita, may idugang milang tabi, digdi kita partner sa outcome kan bakuna, digdi sa probinsya sige. kan Albay. Kumusta tabi, Gob, ang vaccination, digdi tabi sa Ano, province may of mga Albay? paabot na naman, Gob, na vaccine? Sige manangabot, pero kataklan mo niyan, ang priority yan sa Metro Manila. Opo. Naglalakop na pati sa Laguna, sa Quezon Province, Cavite, Bulacan. So, ma-concentrate man kung kataklang kang bakuna. Pero mapadara mangyari ng bakuna sa to. Kaya, mintras may problema ang Metro Manila, sa mga katribe na probinsya, border restriction muna kita. Oo. Opo. Araw kan nagrereklamo sa gobernador kan Quezon. Nagulakit nga sa mo dito sa mga haring Manila. Nainot kitang nagano kaso naraman tang ma-lockdown sinda. Yan sigida, sinaranta sa pinto kan Albay. Tama pa siguro kita minsan malakop sinda di kita may problema di. Narin po tanda digdi yo. Imbis na tranquilo kita, Gob, mabigla kitang mataranta. Oo. Gob, ang maduwang simana ngunyan tabi ang itong pinaluwas na Executive Order number 27. Kumusta tabi, Gob? Ano plano tabi nindo? May extension po ba? Or ano tabi ang latest update para dyan? Yes, itong 27, clarification man sana ito. Kaya itong sa Apor, Opo, Opo. opo. kataklan nag-uulakit digdi, mga sa Apor Apor. Diyan nyo naman, pa Manila, pagbalik digdi yun. Kung dahil ito bantayon niya, hindi madara sa tukan mga problema. Opo. Oo. So at least pasalamat na partner ta naging listo sa provincial government lalo na sa konsultasyon ni Gob sa mga mayor, katabay na sa iba pang mga ahensya
para listuhan ta na day makalaog basta-basta yan digdi sa to eh. Opo. Mensahe na lang tabi nindo Gob sa mga albayano. Or pangapunan sa mga albayano. Pagirumdum sa mga albayano tabi. Go ahead po tabi, Governor. Makagad lang akong dispensasyon sa iba na apektuhan. Pero dahil ba kung man dipisil yan, kung nagtatrabaho sila sa luwas ng probinsya, magagad lang ki letter of exemption. Kaya po yan para sa contact tracing. Opo. Kung maharaman mo, nagdumambaga ng luwas, kung may tinamaan dyan, maharaman mo kung sa'yo nahali itong source, kung siya nakaulakit sa inda. Kung Opo. dahil tag-import yan, luwas lawag ang tao, mapuputa kita sa kapos na bagay. Opo. Mhm. And mas dipisil. Oo. Kagaan sa inyo, kesa kita kapos, tayo maruluwas sa harong. Opo. Opo. Kunyang Okay. pira. Opo. Anong sa yan? Kaso hapon, 8. O kaso, mga kanainot na daw, 3. Dahil nakita naglalangkaw sa 10. Opo. Basta ang pagirumdum talang tabi, Gob, initigigibo tabi nindo para protektaran ang lambang albayano. Tama. Oo. Tama yan. Opo. Gob, salamat pong maray tabi. Mabuhay ka, Gob. Ingat pirmi, Gob tabi. Mabuhay tabi Mabuhay. ka mo, Governor Mabuhay. Al Francis Bichara. Mabuhay tabi. Ansin, salamat tabi sa imong panahon. Asin oras, mabuhay tabi ka mo. Okay, thank you very much. Bye po. Yan mga tugang, si Gobernador Al Francis Bichara, ang gobernador kang probinsya kan Albay sa pakikipag-ulay kang programang Tabang Ora mismo. Yes, partner, para iyan sa Albay for Beautification. As in, duman man partner sa Padagos na pagsuporta, di tabi sa vaccination. Ay, napapag-urulayan taman sa riyan mga pagsara. Ang masbati partner, sinaraman ni Governor Tonico, kang Yan. provincial government. Nagpaluwas man ng executive order, bawal ang paglaog. Ngunyan sa probinsya kan Masbate. Hanggang niya na 19. Oo. Ayan. Yan magampigatarang partner ni SDG kan nakagi, Sir Danny Garcia, na bako lang dapat digdi sa probinsya kan Albay, kundi sa mga pagtaraib na probinsya, Dayman, baki sumaro. actually, nahiling kaya kan ibang mga probinsya na epektibong maray suginibo ni Governor Albichara. Correct. Kumbaga, epektibo kay Puan suginibo lang kang provincial sa buton government. ang O executive ginibo order. kang probinsya kan Albay. Correct. Opo. So, ang pinaka-objeto kan partner, bottom line ka yan, seguridad kang lambang Bicolano. And mga albayano. Mabuhay katabi, Governor Albichara, ang gobernador na day masyadong nagaparatarang, day Pero nagaparapapress labi release, sige ang sana ang trabaho. Alright, partner! Hello muna sa tuyang mga parantabay ngunya na pagkahapon. Shout out, partner, sa tuyang 1,600 viewers ngunya Siyempre, na pagkahapon. pwede ka mong mag-text sa samuya na mga numero 0917-388-4519. Siyempre man, sa kuya man na telephone number 0977-323-3093. Mag-comment ka mo sa mga pinag-irestoryahan mi digdi ni partner, at yan mapili pa lang kita nin. 5,000 pesos! Winner! Sa sabuyang pagbabalik, may matatawaning asistensya medikal, may tablet asin may 5,000 pesos. Ang tabay sa nakamong mabalik pa ang Tabang Ora Ora mismo. mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-agda ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
kay kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada tubig. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, ang dakula ng pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang Braid Akulapuang. Samuyang pasasalamat arog kay ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dakulang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Partner! Bako sa Kuya Palanso Siyempre. Dialoga. Punang tatulos ngunyan partner ang sa tuyang pagtaonin ayuda. Makakaibahan ta ngunyan na pagkahapon si Venus Reynolds. Ayan, taga-sayin ka Venus? Taga Bitago po. sa Bitago. Bitano. Opo. Okay. Apelido mo talaga ang Reynolds. Opo. Kamusta Ayan. nagigibukan mga bulpin kay to? Reynolds. So blue buda, black partner, buda na pula. bulpin Ayan, na. usually kan high school ako yan pigagamit ko eh. Kasi abo ko katong sign pen partner ta nagatala sa likod kang So notebook. yun, pag Reynolds partner, may lahi, ano? So, agum ko po. Bulaw ba ang partner ang buhok niya? So ago mo. Stugang niya po so dating host kang mag-TV na Oragon. Ah, Si Glenda. Ah. So, foreigner, medyo may lahing foreign kwan. Okay. So, nataiyaon ka dig the Venus sa Action Ko. Paano po kaya? 6 months ago, nawaranan po kaya akong work. Dati po ako nag-call center, tapos nag-try man po ako mag-freelance na sa arong lang na mag-call center. Kaso po, napilay po kaya ako kang, nag-start po kang May po ako napilay. May 2. Tapos, minabot po mga sarong bulan may kabanga po, na day po ako talaga nakalakaw. Aram ko po talaga, wala man akong ilang or whatever. Kang pun po kay to, sabi ko, nagpa-check up na po kami kay ito.
makangalas na po kaya ang Una ta mapilay napili ka ka. kang Alawig sarong na panahon. alawig na Na di mo panahon. aram kung ano Arin ang ang cause. sudwa mong bitis o sar... So, duwa ko pong bitis, dai po ako Di ka makalakaw. nakakalak. Pero Pero nakakatindog ka. nahihiro mo. Nakatindog po ako pag tigbubuhat po. Pero ako makulog. na, makulugunon po. Oo. Tas kang time na po kato, day ko na po kaya, ta kasi pati tagiliran ko nagkulog, tas ubaguno na po ang tiyad ko. Di nagpa-BRTTH po kami. Di, duman mi po naaraman, ta tinawanan po akong request kang whole na ultrasound. Whole abdomen. Abdomen Oo. ultrasound. Duman mi po nailing na may duwa po pala na akong cyst na dermoid nasa pelvic tapos left ovary. So saro po kaya nasa 9 cm na, which is pwede na po siya mag-rupture Pumutok anytime. Opo, anytime. pumutok anytime. Kaya ngunyan po, inawaran po kaming trabaho, kaming mag-agum. Nag-asa lang po kami ngunyan sa tigbibreed niyang mga ayam. Day mi man po kami makaagad kitabang sa mga magurang mita. Parehas man ngunyan tagtios. Si mama may diabetes, day mi man maagadan kitabang. Kaya may nagtaram po sa muya na try mo ngayon sa mag-agad ngayong tabang digdi. Kaya nag-contact man kami digdi sa friend mi. Dinuman kami sa arong, kinamusta kami ni madam. Tapos duman na aram. Tapos ngunyan, tig-schedule niya po kami. Pero ang aki mo, Ma'am Venus. Dahil pa po. So, dahil pa ka mo aki. Okay. Dahil palandig di sa sis na Dahil igo ako. dyan. Ah, Pero ang nakaulag taon na siya. ka mong mag-agom. Maapat na taon na So, po. una nindo, dahil pa ka mo magkakabibi kalami mo talaga na. Dakul na lamang ang naibreed na paaki na agumong ang ayam. Kamuday pa. Oo. So, iyo pala na iyan ang saro sa mga cause. Opo. Nasa pelvic area kaya siya. Susaro. Kaya iyo po sukos na hindi talaga ako. Yeah. Ano yan? Hereditary Hindi man or po. ano daan kausa ka yan? Di man po, dermoid kaya siya. Sabi daw, kapag nag-meet daw ang egg tapos kang lalaki, minsan po nabubuo yan pero sa luwas. Minsan, kung mabuo man, iyo daw po so nagiging ectopic Ayan. pregnancy. So, ibig sabihin, nakuha mo yan, ngunya na may agom ka na. Opo, ngunyan na may agom na ako. Partner. Iba-iba talaga ang kausa dipisil kanina. lalo na dahil ka mong Dipisilan trabaho, dahil mo aram kung paano mo papabulungon ang sarili mo. Iyo So po. ini kay Puan maoperahan ka. Opo. Saan ka opera sa BRT? Sa BRTTH po. So, yaon dyan, si Congressman Saldi, ano ang sa imong pangapudan? Kay Congressman Kay Saldi. Kong Saldi ko. Nga po na sana matabangan nga ni po ako kay ning pabulong ko ta dipisilon po ngunyan na may pandemic nga ni maski nga magpabaksin dahil pa kami makapabaksin kay dakulunon nga ning tao dahil oras arga ni may namamatian ako dahil may aram kung ano ang mumunahon mi nagagad akong na sana matabangan po ako ta ako po kay ang tipo kang tao na pag natabangan ako sa oras na makabangon po ako duman man po ako anap kiway na makatabang man sa kapwa ko maski for feeding kada birthday ko iyo po ang tigigibo ko kasi so matinabang ka man. grabe po kami na mag-agong yan. So dati sige man ang tabang mo ngunyan Ngunyan, nag-abot nag-abot sa punto na ikaw sa man ang uwa kong may nangangaipon. kaipon. Tama. Dahil ka mawaran ng pag-asa dahil ang sarong Kasi, taong matinabang tatabangan magibo man ni yan. ang medyos ang Diyos para matabangan ka man. Ano? So kung unyan, ano talaga itong mga needs mo sa ospital tanganing maoperahan ka? So, nagpa-laboratory na po kaya ako ngunyan. May bago po sindang request. So, trans-V na ultrasound. Tapos, ito po na CA125 which is pang blood chem po maaraman kung may cancerous ba o dae. Tapos, igwa po duman na sa road. Okay. So yan partner ng mga kahaganahan ni Venus, ang Diyosa ng kagandahan. Ayan, goddess of beauty. Matinabang-tabang. Nakantos na iyan partner sa karaman ni Congressman Saldi. Ora Yaon digdi. mismo. Ora mismo. Nakalaag digdi gabos na medical assistance. Ipaprocess iyan kan ako Bicol, tapos gabos na check-up mo and laboratories, bulong na available sa BRTTH, including itong trans-B ultrasound, CA125 blood test, gabos iyan sagot kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldi ko. Ayan. Maraming salamat po kay Kong Nasaldi ko sa mga staff po na nagabuo po kay ning programa niya. Takong bako dahil digdi po daing mga taong matatabangan lalo na sa panahon ngunya na
Doon man sa pag-ano, talagang tagtios talagang mga tao ngunyan. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi, as in kay Congressman Pido kanako Bicol Party List? Salamaton pong maray sa tabang po nindo. As in sana po, dakul pa ang matabangan lalo na po ngunya na tagtios ang mga tao. Ayan. Ayun. Miss Venus, darahon mo tabi ini sa BRTTH, anapon mo si Miss LB Sedeño, duman sa Malasakit Center, tasyaan magiya sa isa imo, yo? So, aalalayan ka pa ni Manay LB abang Ayan, pigpoproseso partner. yan. Mga tugang, saro na naman nakababayan ta na taga Legazpo City, sarong dating paratabang, nagtatabang sa kapwa, alagad nagabot sa punto na siya ang naghagad man in tabang. Alagad igwapa. Ay, gwapa! Dahil Yung ka, sorpresa. syempre, saro sa mga rason, dahil ka nakakatrabaho, dahil ka mong igwa Ika na mismo kamatian. nagsabi, medyo tagtios talaga ang buhay mo niya. So, igwa pa digdi, napabalon sa imo si Pasok. Congressman Saldi. Princess. Ayan. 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 Natandaan ko na sa pangaran ni Princess. Ayan. Thank you, Miss Princess. Hagad Ayan. mian sa imong karahayan. Venus. Ay, Venus na, nagpi-princess Si Princess, ka. marayon. Si Princess. Oo. Si Venus. Alam mo, partner, ngunyan ko na-realize na ang pimple pala nakakaapekto sa memory ng tao. Dahil, actually, partner, Ang punggod, sa Bicol, ang punggod nakakaapektar sa pag-isip kan tao mga tugang. nakatuto kaya ako sa buhok ni Venus. And abangan ninyo, itatanong ko yan kay Doc Chris Gianan, kung ang punggod nakakasira ng ulo. Partner, hindi mo nakakasira. Ano lang, memory gap. Ay. Ikaw Sa sakuyang talaga. pagbabalik, may manggagana o may tablet, rapol kita. Baka ang binalas ka tulos. Ang tabay sa nakamo, babalik pa ang tabang Ora ora mismo. mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mga mahiling na. Kamo magma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, na matawan ang itulan para po maikot ang we want to focus po in it. And hindi po aluminan piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan,
ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Pacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ayan! Nabukag partner sa mga natutulog na Oy. katawang lupa. May Kuyan Digditex. Ano da? Good afternoon po. Isa po akong residente ng Libon Albay. Tatanong ko lang po sana kung may mga available na educational assistance ang AKB Party List. Isa po akong nanay ng 3. Second year college na po ako. This school year, nawalan po kami ng hanap buhay dahil sa pandemya. Kung kaya't medyo nahihirapan kami sa paggastos para sa pag-aaral. 2 rin sa anak ko ang pumapasok na po. Sana po ay masagot ninyo ang aking katanungan. Maraming salamat po. Ayan. God bless you. Mabuhay AKB Party List. Yan, sa rotabi yan sa mga programa Sinimbag mo Kanako na Bicol ini. Party List. Yes, Nag-text man partner. niya sa imo? Yes. Sinimbag mo na? Yun na, partner. Okay. Uni pa. Ang numero niya, 2641 ang udyan. Tama? Tama. Uni pa, partner. May saro pa. Nag-comment po ako sa Facebook, tapos dahil pa po ako naapudan. Isa po akong PWD. Hinapot na po ako kung naghagad na po akong tabang sa DSWD. Kansarong bulan pa po.
hanggang ngunyan po wala pang tumatawag sa akin. Ayan. Dumiretso ka po, digdi. Ha? Kung medyo natatagalan ka po PWD? duman sa... PWD? Oh, igwa yan yung mga dapat may representant, teka na, makapasiring digdi. Pero kung kaya mo man, may mga PWD baga partner na talagang iyo ang... Magpaiba ka? Or kung itaw man sa muyang, sa imong address sa i-text muya, mo si takamian mapasiring i-text sa mo si imong partner Remy. lokasyon. Ano nga ni ang number mo, partner? My number is 0977-323... Dandanin mo lang. sorry. Siyempre, PWD. Maluway-luway man mag... 0977-323-3093. i-text mo si Ayan. partner. Bisitaon ka na ni partner kung saan ka man na parte kan. Bicolanda. Kung dahil ka mo makadigdi, imensay po kami, kami po ang mapasirin dyan. Partner, ngunyan na pagkahapon, makakaibanta naman ngunyan ang saro sa mga tablet winner! Kan nakaagi niya tong episode. Congratulations! Yaon digdi si John Ray D. Asis. Maray na pagkahapon. Mikropono na. Ilog mo. Yan. Yan, aram mo dyan, Ray. Kaya nga ni tinawang ka mikropono. Yan ang gagawin. Pero ang height mo, John Ray? 6 na po ata. 6 flat. Apo, plus 6. Ano ang pagkakawat mo ngunyan, John Ray? Jackstone. Diamond po. Chinese garter. Dahil ka nagbabasketball. Minsan lang po kasi sa tabi ng bahay namin may court po. Pero yung kami lang po yung naglalaro. Pero bako man talaga itong nakikilaban ka sa mga barangay. Tagasayin ka, John Ray? Purok 5, Anislag, Daraga. Anislag, Daragalbay. Ignya unig giso akin ni Kapitan. Si Kapitan Lodronyo. Pero ang tawag ka na, John Ray? 21 years old po. May bata na? Diamond po. Nata. Priority mo lang yung school. Ayan, very good. Uy, happy fiesta sa Indo, ha? Belated. Kanakaging aldaw. Ay, may tanda-tanda duman. Sumantika na sa nakanadubo. Oo. Naghanda ka mo? Diamond po. Nata. Nagdarang adobo si Paul? Nagduruman yan, partner. Dahil ka na naman naka-AC. Yung, Wara ka mong, may buko salad pa sa Indo. Diamond po. Panos na? Maganda. Sa laog kan mikro. Anyway, anong year ka na? Incoming third year student Third po. year. Saan ka Sa nag-klase? Daraga Community College. DCOMC. Opo. Anong course? BE Ed. BE Ed, Bachelor of Education. Elementary Education po. Major in? Almost major naman po kasi lahat. So, general. General Okay, po. general subject partner. So, kung naaraman mong winner ka nin brand new tablet, ano so naging pagmati mo tabi, John Ray? Ay, lalong naging pista ang pagmati. Ano? Maugmahan lang po kasi yung tablet po kasi is malaking tulong na po yan sa amin as student. Ngunyan, anong pigagamit mo? Android phone po, which is di naman siya totally magagamit magapon kasi madali na din po kasi malubat. So, dapat may another So, backup dapat po. igwa kang backup. Ay, ito na, partner. Yan. Ini, John Ray, pag yaw na ini sa imo, magagamit mo ini. Opo. So, ano ang magiging pagbabago sa imong paglase? Dako laman pong pagbabago kahit papaano po yung tablet is malaking tulong when it comes po sa mga pag nasa Google Meet po. Syempre kailangan po ng malaking screen para halos nakikita naman po masyado yung mga PPT. Hawakan mo na, John Ray, ang yung John bagong... Ray. And i-feel mo na. Dati naaraman mong gana ka, ngunyan, ayan na, kaput mo na, John Hawak mo Ray. na. Ano ang masasabi mo sa regalong handog sa'yo ni Congressman Saldico? So, maraming salamat po kay Congressman Saldico at sa inyo po, Ate Remy and Mr. Seram. Tugang ko pala ni partner. Oh. Ayan, sige. Tapos, sa mga nagmamawat man pong manggana ng Yan. tablet. Importante yan. Mechanics. Mechanics Sige. para sa mga kapwa mo estudyante na nagdadalan. Mag-like and follow and share din po. Tapos, kung bakit niyo po kailangan yung tablet, then mention 3 friends and share po. Ayan. Ayun. Anong page ang kay Puani Action Live? Call Center po. Ayan. Congratulations! Congratulations, John Ray D. Asis. Otron ko, partner, so number mo. Araniman lang pala nini, so nagtitext na taga, so kuyan, PWD, taga Piñaranda, Legazpi City. Aranida sa may DWCR. Okay. So, ang numero ko, 0977-323. Ining harani dyan sa DWCR, i-text mo si partner ha. Tandaan mo tabi ang numero ni partner. Number? 0977-323. 0977 323. 323 3093. 93. Kung nagdadalan siya, partner, naka-flash sa tuyang screen ang sa tuyang cellphone number. Ayan. Yaw na mga dyan. action, napaugmata na si May John Ray nanggana D. na. Asis ka na Barangay Anislag, Daragalbay. May Winner, winner partner! Iba yung nakakitanin! Winner! Nin brand new tablet siya si Josie Buates! Ayan! Congratulations, Josie Buatis!
Uyaan sa iyang mensahe. Maray na hapon po, Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin asin sa Ako Bicol Party List. Sa Induman po, Ma'am Remy asin Mr. Siram Joshua po. Saruman po ako sa mga estudyante na nangangampudan asin nagsusubaybay sa indong programa na nagmamauot na matabangan kang tabang ora mismo. Nasaro man po sa matawan kan sa indong pong tablet na pigpapanao. Huli man po sa kadipisilan kan buhay, daiman po kaya kang mga magurang ko na magbakal po kibago na magagamit ko po sa mga online classes. Huli man po tadaiman pong trabaho si Papa, tanaoperahan po siya sa kidney. Ang cellphone po kaya na tigagamit ko madali naman pong malobat, asin kulang man po ang storage kaini. Hali man po ako sa tios na pamilya na nagmamawat man po na makatapos po kan sa kuyang pagklase, asin makahanap kay regular na trabaho. Tanganing matabangan ko naman po ang mga sakuyang bagurang, asin dipisil po kung wara po ako na gadget na gagabiton sa sakuyang pagklase sa Urual daw. Ako po ang matua, 5 po kaming magturugang, incoming first year college sa San Jose Community College. Ako po si Josie B. Buatis, 19 na taong gulang po, taga San Roque, Malilipot, Albay. Nagmamawat man po na matabangan asin matauan po kay tablet para sa kuyang pagklase sa maabot na eskwelahan. Bako lang po para sa ko, pati man po sa sakuyang mga tugang. Sana po mabasa asin mapili man po nasaro sa mga manggana. Sana po dakol pa po kamo na matawangan asin matawan na nagtitiyo sa panahon po ngunyan. More power asin God bless po sa indong programa. Maraming salamat po. Ayan. Ayun! Congratulations sa imo, tabi. Josie Buatis. Buatis. Kan Ayan. sa ni partner. Ay, dyan yan, sa first district sigurado. Basta Yan. mga letter B. Okay, congratulations tabi sa imo. Josie, tanganing maklaim mo ang sa imo ginanahan na tablet. Halaton mo may maapod sa imong staff kan Action Cost Center. Ayun! Ayan, partner. Igwa kitang napaugman na estudyante ngunyan. Kaya mga ka-aksyon, antabay ka mo sa muyang pagbuelta. May manggagana ngunyan in 5,000 pesos. Kaya mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigkuhaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Kuhan, paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada tubig. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan
tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. O kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Baraldado Supang! Ayan, oy, congratulations muna partner sa Albay Chamber and Commerce. 117 founding anniversary nyo na pagkalda. Oy, Ayan, pala. congratulations, di May ba? text pala nito si Mahalya. Ayan. And syempre, oy, nagpapabati man si Vanessa Baharo. Nakatutok man dyan sa Bugtong, Legazpi City. Nag-aantabay partner. Bada siya lamang ang mangganan in 5,000. Sige lang po. Sa gabos na nagalaom, si Mikey Descarga de Decano, Donabel Nieva Musa, Mitch Merlan, Rosel Calisen Bural, Yentot Barota, Donabel Nieva Musa, yan, Rosel, dakulang partner, na nag-abang na mangganan in 5,000. Yes! Mabuhay! Speaking of 5,000 pesos partner, kasabay tangunyan, sunangganan in 5,000 pesos ka nakaaging episode. Bakit parang malungkot siya? Siyang lilipot sa partner, mula ni-nervous na siyang makaputanan sa iyang ginanahan. Kay bantang ngunyan mga kaaksyon, si Rian Atole Trilles, kan Barangay Taysan, Legazpi Yan, City. salaog. Kay Kapitan Balyadolid. Oo, sa Barangay Taysan, Legazpi City, Nagparang Rian ka kay Atuli Kapitan na Trilles. mapasiring ka digdi. Partner, kumusta ka? Okay man po. Rian, pirang taong ka na? 30 years old po. May agom? Ay, po. Pira? May aki? Apo, Pira? Aki? Duwa ang aki. Anong trabaho? Ako po, wala man po. Si agom mo? Cellphone technician po. Ay! Nag-airahay ka ng mga naramdaman ko na. cellphone. So, agom niya, cellphone technician. So, kumusta tabi nanayan sa indong pagbuhay-buhay ngunyan? Taday kang trabaho, ta si Mr. Man. Ay, di problema. Dakulon mo niya na cellphone na nararaot. Grabe nagpapairahay. Iya. Rauton ko ang cellphone mo para may Dahil, ay. mga tablet na nagkararaot, nagpapairahay, di ba? Oo. So, ngunyan tabi nanay, ano ang namatean mo kang inapudan mi ika? Siyempre po, sobrang maugma.
Sobrang maugma. Kang aldaw na to nag-ano ka nga ni nanay? Nagmumudjul. Nagmumudjol. Sa Dahil ka aki pa ko. nagagraduar. Sa akin kung Sa ilang grade pwesto 1. ka nago mo na pairahayang kay Kwan? Diyan man lang po sa may LCC. Mark, note, no, Baka gusto niya magkuang pwesto digdi sa Mark, aran nila. inote Hindi, mo ano? tabi. Si Mark mapasiring duman sa ano nito. Naraot so, Route ano cellphone. niya. Oo. Piraman ang pagkikita kan cellphone technician. Dati kang wala pang pandemic, maray. Kaya lang kang ngunya na may pandemic na medyo maluya. Dati ka dura pang pandemic mga piraman. Siguro, ababa naman ang 500 ang aldaw. 1,000. Ngunya na may pandemic pirana sana. Halos pang, ano minalang pang buhay-buhay na sana. May panahon or aldaw na May wala al- talaga. May zero. Sigurado ka? Kadakulon, sa kadakulang Mas kaya dakul ang kang... taraot na tablet mo niyan. Tadayang ibang pigigibong mo niyan ang mga cellphone mo niyan. Dahil Lagi or overheat. Hindi, mas kadakulang kaya kang Hindi kakompetensya daw, niya. nakakuang kwan siya goma. Bala siya sa buhay. May sideline. Ikaw talaga naman. Partner. Nakakuang gastusan. Baka nag-online sabong habang naga-iray cellphone. Pag naperde po siya, ipabakal ko Ay. siya. Pag naperde, anong Joke man pangalan lang, ni joke man Mister? lang, Anong manay. pangalan ni Mister? Si Marvin Trilles. Marvin Marvin Trilles, di ka Trilles. magparabubuha kay Agumo. Tapag nagbubuha ka da, ipabakal ka. May duwa pang raot na tablet digdi darahon na sana ni Mark. Darahon naman sa imo. Daron dumatang. Gurano man ang pagpa-repair kan sarong ngayang gadget. Depende po sa route niya. Pero usually, ano ang mga nagiging route ka yan? Minsan, mga touchscreen LCD. Dahil man si Agumo po, dahil man nagtatanggal kipunggod. Karusong ko talaga. Takon dahil ipadara ko si partner para ipatanggal, paayos ang kanyang pimple. Dae, average, guro ano ang sarong alimbawa nga LCD. Siguro, sa mga latest na cellphone ngunyan, medyo alang ka ang presyo niya. Pero alimbawa, suduwang tablet Kunaro dyan, kayo 1,000 kunaro na. kayo ang cellphone. Dahil, peace out. Face out na dayan, partner. Masaklapan ka Pero pala. pang touch niya yan. Magbakal ka na lang, sir, partner. bago. Magbakal ka Ay, ng di. bago. Grabe ang sentimental value. Ayun Ini. lang. Kaya nga ni, so ining number ko digdi 2010 pa ini. Pwede man pala niyan. Pinakuan ko, pina-upgrade ko duman sa kwanta. Ara mo. Diyan, nagdeterek sa mga ano ni Mr. Sera, mga secret. So mga nagpapadeliver sa kuya. Secret lovers. Mga nagpapadeliver ng kamuti, Dahil ka magparabubuwak na. Ano ini, 5 grams ini, pag ginapo ini sa imo ni Mr. Seram, ludog ka. Saka ang karayang ka ini, ara mo, dahil mo pag basang-basangon ni. Winalat ko ini duman sa pigkakapihan ko, sa Babaakan Mall. Sarong simana na. Nag-ihi ako sa 3rd floor. Pagbalik ko yaon pa, dahil nagabats. Pero kung ini siyempre winalat ko, ay rin mati. Para ini duman ta, dahil ginilid siya na baga duman. Tinachi partner. Tinako pang kantisyo. Di ba? So, saan mo gagamiton ate ang sa imong ginanaan na kwarta? Para po sa duha kong aki sa pang-iponinda. Tapos, so, tada man po, tataw ko man kay Agum para sa pangpunan niya. Ay, maswerte nga Agum na maray. Pero, pagkatao mo kay Agum sabihin mo, di ka magparabubuha. Babakal ta ka. Bakal ta ka, de. Okay, o partner. Okay, itaw ko na. Yaon na dyan. Nausap ko. Una mo partner. Ayan. Talagang matindi Give ka. me your palad. Ayan. Magbilang ka. 5,000 na baga? 5. Okay. 1. Ayan! 5,000 na tumataginting mga ka-aksyon ang naresibi ni Ate Rian! Atulit Trilles. Okay. So, anong pagbati ko niyang tabi, Ate Rian? Nakapot mo na sa imong 5,000 pesos. Ano masasabi mo kay Congressman Saldi ko? Regalo yan ni Congressman Saldi. Bot ko pong magpasalamat sa bumubuka ng Action Co Center, Tabang Ora mismo, and send mo po Madam Remy and Sir Joshua. And especially po kay Congressman Saldico. Ayun! And Congressman Pido Garbin Jr. Ayan. God bless po. Mabuhay Ako po. Bicol, katabang na. As in, ako Biko, katabang na. Kasurog pa. May 5,000 pa. Ayan. Oh, may 5,000 pa. Ma-comment ka, Giraray, Ate Giraray. Yan yung mangganal true. Yan! Positibo. Tulos si Ate Partner. Kika Congratulations sa imo tabi. Naglalaom na naman ang mga Rian Atulit Trilles kang Taisan.
Legazpi City. Ayan, Yan. congratulations! Partner, ngunyan na Alda, huli ta Biyernes! So, medyo nagsisiinok ako, ngunyan na Biyernes, may nanggana na, nag-claim na kang 5,000. Ngunyan, mapili naman kita kan maswerteng 5,000 winner. Ipapapunot ta kay Rian. Ayan, so mga naglalaom dyan, Ian de Dios Norilla, Donabel Nieva, Mikey Descarga, Donabel, John, Adrian. Nakulang partner nag-aantabay na naglalaom ng manggana nin 5,000. Sige partner, maiwagang garapon. Pasok. Ayan. Nagsisiinok ako, partner. Ako malatog. Saro pa partner, sa ibong naman. Adan. Lalong nagulpi. Nakabawi ako. So mga gulo-gulo ko ito ka nakaging aldaw sa ibong partner. Sige. Alright, dakulon ini. Ni Sword. Aha. O, ika maswertean sa imong mga Balasahon mo. palad. Maswertean sa imong mga palad. Ika, nakasalalay sa imo. Garo, partner, dati ka talagang paramadyong. Oh, Diamond Kabisado partner. mo, Antoine, Si nanay ko. Nanay Annabelle is watching. Bunot na, Rian, ikaw Rian. magpili. Nasa kamot mo ngunyan kung sisay manggagana ki 5,000. Ayan, mataba. Ayan. Mataba. Babae. Yan. Pambihira partner ang apelido. Oo. Ang number niya, 0927 0927 031 031 2438. 2438. Sabi ni partner, kakaiba na apelyido. Siya po, si Salvacion Tangkal. O, diba? Tangkal o tangkal? Tingkal pala. Una ko Partner. Jesus! Salvacion Tingkal. Ayan! Ang tangkal pala. Di May tama. chance patabi ka mo ha, taday pa nagsisimbag. Oy, maray na pagkahapon! Hello! Chabasyon! Si Ines! Hindi! Ay! Si Juan Bagay ni So! Pamangkin mo, si Joshua! Oh! Joshua nga rin! Ay, So! Oh! Superming! Nagsusop-sop ng tabagwang! Chabasyon! Isay nga rin! Inda ka! Ako tabi, bisado mo ako man tabi sa parakuwag sagbaw dyan sa Ronindo. Hindi ko na ng marong luma! Inda ka man! Dahil mo na marumduman! Malilingawong ka na, Chabasyon! Oh, Chabasyon, pero ano tabi ang edad mo ngunyan? 59! 59! Anong bigigay mo ngunyan, Chabasyon? Ako ngunyan, ang ngunyan! Ngunyan, dahil lugod sa aga, kasuhapon. Oo, ngunyan na presente, nagkakampil ako sa mga ibos. Oh! Maibos na tapis na dyan? Tarang mo partner, so ano ko? Grams! Nwari ng piyesta. Ama, sa kayo magkakansanta sa 21. Kaya nga ni, kami nag-apod sa ibong ngunyan, tapos kikipista kami kami. dyan. Oh. Ano mabulong ka mong ureg? Dahil man ako nagbubuno, nagbabakal man lang ako. Oh! Pirang kilo man ang babakalon mong karne? Ay, kung may iba, kalima, bakal si pirang kilo. Dahil man kapigahan niya, kung may karihan ba ako? May kariyan ka man ang gansen nga ni, so kariyan mo tagarin nagkakana kami dyan. Alam ko na! Di pa lang kita makakaunang libre sa pista, takarihan, may bayad! Ay, limang kilo, basta ako kanilang barangay pista, ano ka? Ano iyan? May ano ka mo dyan? Sige, yusisan, baga kang Legazpi. Sino man? Sa huruan? Alam ko na nga, sila sabi mo pa. Inda ka ba yan? Kasi bago pa kitang uurulay, dahil mo aram Ikaw na man, sisang kaulay mo. Chabasyon. Ikaw talaga, Chabasyon. Grabe kalilingaw mo. Nag-deliver pa sana ako dyan sa karihan mo kan gulay. Ako magka-Chabasyon, so nag-singil sa imo, taday ka pa nag-ulog, kinuwang si Mana. Ano, dahil ng Santa Maria. Kanya na, sana ako ninyo. Ano? I-add friend daw ninyo ako sa messenger, tamang video call na daw, sana kita tangay, mahiling ko daw kamo. May request si Chabasyon, May request si mag-video call. Chabasyon, mag-video call. Sige, paunray mo pa. Paunray ta ka, Chabasyon. Madalang Chabasyon ha. Ano sige? Ay, kita nagugurang. Anong pangalan mo sa messenger? Ano ang pangalan mo sa messenger? Anong pangalan mo sa messenger? Salvacion Cleope Tengkal. Salvacion Cleope Tingkal. Cleope. Umalat ka umalat ka. Cleope Tingkal. Magayon dyan ang kunyang ko. Magayon? Ay, ikaining nakabikini? Ikaining nakabikini? At ayun, dali na ba yun? Tangawanin ko na kung pusis. Ito mga karungduman ko. Oh, isusunod tayo. Dali na, nag-upload na ako. Yung managdaan ang picture ni Chabasyon, matindi oh. Oh, nag-upload na ako. Sumimbag ka na. Dahil man dahil mo man ako friend. Sige na, sige na. Oh, alat mo na. Tapinoldo, bakawan pinoldo.
Alam ko, gusto niya sa messenger. Gusto niya sa messenger. Tawon taning ano. Sige, apunan mo sa messenger. Talaga, grabe ang request ni Chabasyon. Chabasyon. Ang profile pic ni Chabasyon, makangalas! 59 years old! Sige daw. Araw kayo ng mga gusto ni Chabasyon. Okay, Chabasyon! Video call. Yun, Yan na, nagsibag na. Nagataram. Ano yan? Video partner o kuhan? Ano? Apunan ta daw iraray, ni si Basyon na ni. Chabasyon! Matibay si Chabasyon. Mas gusto niya sa video call. Pag hindi kayo nag-accept, hindi mo man kayo. Dahil pa. Ay, aksipon niya muna. Basyon! Basyon! Hello! Chabasyon, dahil mo man pig-accept, pig-aapunan mo ka sa messenger. Ano to na tanay? Pig-sign-in ko wala sa wifi. Nabalik ka na. Grabe ang request mo, Basyon! Sige na. Pig-sign-in ko muna sa wifi. Sige, pig-sign in muna. Sige. Pagbigyan natin. Tagan. Pagbigyan natin si Chabasyon. Tagan 2 minutos. Total Biyernes naman ngayon eh. Let's have fun. Mm. Talaga ni siya Basyon na. 59 years old, may mga pagkaaram sa mga Sabagay. pag-sign in kay Wi-Fi. Sa bagay. Iling ang profile pic ni Chabasyon. Ano? Stay home, save lives. Chabasyon! Malaniton si Chabasyon. Pag ako Chabasyon na... Ano yung partner? Nilansi mo kami kan pandok mo Chabasyon, makukulugan ka sa mo. Baka aki na yun yung Chabasyon. Kung aki mo yung Chabasyon na nasa profile pic mo, gusto kang panugangan kan mga padiyong ko. Ayan. Sige. Partner. Ayan na. Si Chabasyon, tanong permission pa kita. Ay, nag-upload si Chabasyon. Simbag. Chabasyon! Partner. Yan. Chabasyon! Oy! Si Chabasyon! Chabasyon! Ano? Kay Jimmy. Ayan. Chabasyon! Chabasyon! Ano? Ano lamang? Ano? Chabasyon, ano nangyari? Takulang ang ngipon mo! Natagulang ang ngipon mo! Ayo! Tatawan may kang pampangipon! Okay sa mo, pampangipon! Ilang alat speaker? mo na. Yan. Ano yung parte tabi burugnot mo sa nang basang ang mga kwan? Chabasyon! Ano yaon man ang internet ni Chabasyon? Ayan, partner. Tig-sign in niya pa sa ng wifi niya. Ayan, si Chabasyon, mga kaksyon. Grabe, nagluluya ang wifi ni Chabasyon. Kulang ang ngipon ni Chabasyon. Pero, balikan ta sa telepono si Chabasyon. Di ba, nahiling niya na kita. Pwede na kayo kita. dumanta, nahiling niya na kita eh. At least nakita niya na. O, yan na! Yan na, sabi! Balik si Chabasyon! Ano lamang? Yun! Uni! Uni ba na kami? Sa Legazpi ni Chabasyon, sa Embarcadero. Dahil mo pa kami narumduman? Ilagta ka digdi sa samuyang ano. Dahil mo pa kami narumduman, Chabasyon? Maluyaw ng Maluyan internet ni Chabasyon. Sa inda kita, partner. Yung nga ni eh. Duda ko, suaki niya. Chabasyon, aram mo na kuhain kami. Dahil talaga akong maalala. Sige. Mapabisto na kami, ha? Nag-comment ka sa Tabang Ora mismo. Sa Ako Bicol. Ipo! Ay, ano ba? Biyo nagtutuwan-tuwan si Chabasyon. Biyo nagkaurulog sumipon. Isod! Biyo nagtuturong-turong si Chabasyon. Nagpaparakpak. Chabasyon, tabi. Yan. Nagluluyan cellphone ni Chabasyon eh. Yan. Okay na. Balik mo na lang Balik dito. mong tadigdi. Dignan na lang sa telepono. Naugmaw na ako kay Chabasyon. Ano na, partner? Balik ta si Chabasyon, partner. Nalilibong na ako, partner, kung saan. Diyan na lang, sa cellphone. Talagang ini ang patunay ini. Total na iling nakita ni Chabasyon. Patunay ini na ang pagtabang. Kaon, di ba? Maugmaw, partner si Chabasyon. Aram mo ito, duda ko partner, kaya kulang ang ngipon ni Chabasyon. Kang katuron-turon. Bako, kakakakuan niya kan ibos, nagdukot sa ibos. Yan, naputol ko nga niya. Singilon tayo ni kang profile pic niya.
Na ano kita, partner? Oo. Chabasyon! Chabasyon! May apot ako sa imo. Sisa yan ang picture na nasa Facebook mo, sa profile mo. Ano po yan? Ano ko lang yan? Ano mo yan? Madaya ka, Chabasyon! Nalansi mo kami, Chabasyon! Gusto mong sabihin, bako mo man yan picture? Ako lang po yung picture ko. Saan mo yung kinuha na picture naan? Sa Facebook. Kaya talaga, yun ang pagkasabi ko. Maraming magaganda sa profile. Chabasyon! May ano ka na? Dahil naman ako nipon. Chabasyon, ikaw ang patunay ng maganda sa profile, senior citizen sa personal. Chabasyon, naghahanap ka tabing boyfriend? Na ano po? Naghahanap kang boyfriend? Ay, daiman po. May agusto ako. Napilitin ako mo laro kayo ng profile mo. Daiman po. Okay lang. Ngunyan tabi, Chabasyon, ang kagalan mo magpangipon. Sana po. Sana po. Sana po. Okay. Chabasyon, uni na. Ang magayon na bareta. Tayka nag-comment sa Action ko Center kan ako Bicol Party List. Ngunya na Biyernes, ta sinimbag mo ang apod. Gana katabi kay 5,000 de pesos. 5,000 pesos. Gana ka na yung 5,000! Salamat po! Salamat! O ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol? Ta siya nagregalo kan sa imo ning 5,000. Ay, syempre po! Pumundo ka na muna kikangaraglak! Pumundo ka na muna kikangaraglak! Magparam ka muna ng maayos! Anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Tabi. Salamat po! Salamat po sa nagtaokang 5,000! Salamat po! Ano yan kay Congressman Saldi kan ako Bicol Party List? May panghanda ka na! O Chabasyon! Po! Ay, bala ka na ta. Pag naluto yan na ibos mo, i-deliver dagos ni partner ang 5,000 mo. Okay! Ano po problema? Okay, Chabasyon! Tabi! Congratulations, ha! Di ka na magparapanlan si Kipicture. Balikan na yan ang pandok mo! Sige po! Sige po! Salamat po! Chabasyon, alaton mo may maapod sa imo para kung paano mo makuha ining 5,000 de pesos digli sa ako Bicol and Action ko Center Tabang Alam Ora ko mismo. na! Chabasyon, saan katabi sa TV Albay? Sa Huruan po! Sa Uruan! Uruan! Okay! Naunagan pa ako man sa may simbahan. Pagbaba kang simbahan. Ayun! Ay, arani ka pa lang talaga sa... Sumay karihan dyan? Opo! Anong pangaran kay itong karihan mo? Wala man pong pangaran. Ana po na sana si Chabasyon. So, Chabasyon, ang profile picture. Dahil pagharap naman, yaw po digli si Chabasyon ang profile picture sa Facebook, chicks. Okay, congratulations tabi, Chabasyon. Talagang tunay na arani ka sa mahal na Diyos. Congratulations, Nanay Basyon. Yan, partner. Pumundo ka na. Bye-bye. Bye-bye. Okay! Ayun, may pahabol pa, partner. Nagkukurarat na biyo si Chabasyon. Kaya ka mo tabi dyan, Dahil ka mo magpaniwala sa mga profile pics. Siguro si Chabasyon, pag pigaado ka niyang ganagom, Kaya yung partner nagtataranggal sungipo. Ade, sus! pero Congratulations! maswerte man so napili ni Rian, ano? Yan. Arani siya duman sa mismong simbang kanuruan. Swerte, ano? Arani siya sa mahal na Diyos, partner. Ayan, congratulations sa satuyang winner ng 5,000 pesos mo yan! Salvacion! Tengkal. Tama. Tengkal. Kan TV Salvacion Albay. Cleope Tengkal. Kan. Na ang profile picture, Chicks. daruman sa na 19 anyos. Pero siya po 59 years old. Tapos mayong nipon. Yan. Ayan, congratulations! Partner! Oy, duman sa may mga problema partner na mga kababayan ta, may problema medikal, problema legal, problema sa kapitbahay, problema Ayan. sa barangay. Sa komunidad. Sa komunidad, may problema sa mga ensas ni gobyerno, dahil piga-asikaso, May inapi, reklamo. may problema sa love life. Anong gigibuhon? Gibunin do, partner, pasiring ka mo digdi sa partner. Mga ka-aksyon, pasiring ka mo digdi sa samuyang opisina, digdi sa Embarcadero de Legazpi, hanapon sa nang Action ko Center, hanapon ang samuyang mga staff, ta igwa digdi ning maasikaso tabi sa Indo. And syempre, so day makadigdi,
Pasiring kamo sa muyang official Facebook page, Action Ko Center. Ipadaraan sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan nindo nin tabang. Yan. And syempre partner, may maakomodar, may masimbag sa indong staff na tulos, ma-aksyon para sa indo. Yan, klarado-klarado yan mga tugang ang paliwanag ni partner. Again, bationg ko lang po ang mga ka-Facebook na dyan, mga nasa Facebook, mga magagayon sa profile, pero... Daengipon sa personal. Asin yan po mga tugang. Saro na naman na maugmang pagkahapon, panunin pagtabang, panunin pagtaunin pag-asa, ayuda, pagpaugma sa mga kapwa Bicolano. Arog kan kagustuhan, kamautan ni Congressman Saldico na mapagserbihan kan programang ini, tabang ora mismo kan Action Ko Center na Bicol Party List, ang gabos na mga kababayan tang Bicolano sa anom na probinsya kan Bicol Region o sa inpamang kamong parte kan Pilipinas o kinaban. Ayan mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras. Tanganing kitang paramiantras na magpaara. Mag-irilingan girare kita, sa masunod na simana, aldaw ni Lunas. Nabilot ako, partner. Yan, salamat tabi sa indo, asin. Inian sa indong nakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po tabian sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol Region, mapasatuya ang Siram. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maraming kahapon, asin. Salamat. Happy weekend, everyone.